Kaisa kamio masa sinju try tong money, bini mung chinki, bo belai keno siang tai chalak, fia bo belai keno kiri jak mani abo wangka Sheila mungwi horoksa amingsa. Sheila salbrum sinju no nai tukwi tong mani, salsa Sheila chinki no romna bagwi plan sunam khati lamao kaisa ruti roka. Chinki mai o kui jak tong mani jora, fiabo hakchal tong tutwi no roti nuhor tong ka. Fiabo belai chalak tongu hani bagwi ruti nigana Sheila ni sampli bo nuhor tongu. Chinki saiman thangka bo bono chana bagi Sheila ni chalak khai tongu hinui. Ulo bo bini baya prok bay baksa plan khalai ka. Borok wakulok bay kayui rotia rui nahar ka. Tai Sheila ni saka wo twi kupulung balti kaisa hikulai, rikha Sheila twi sija kha tai kirijakma bay harwi thangka. Abo ni ulo Sheila chinki song bay hakchal tong nani surungka. Chinki tai bini baya pai rok munui lai yui nogok ki philwi fai ka. Sungmung, chalak ni bising twi kotor kotor jungjal rok nobo sukagwi mano.